Hello, butv lienh muoz-doic yiem deic-bung lungh ndiev oc. Ih hnoi yie maaih diuh video ziouc cuotv bun butv lienh nzoih muoz-doic mangc jeiv nzauh. Mv diuh video nyei jauv gorngv mangc mienh nyei auv kuv hnangv jai torng nor, ganh nyei auv zamv hnangv mbiungc-suiv wuom nor. Muoz-doic zipv mangc oc. Haaix zanc gorngv muoz-doic buatc haiz kuh mangc kuh jatv lorz, yie ndongc wuov Iu-Mienh waac longc daaih muoz-doic haiz kuh muangx kuh jatv, mbaeqc đăng ký bieqc yie norm kênh oc, Iu-Mienh Việt Nam TV 1, đăng ký naaiv ga'ndiev wuov, jangx jienv nor oc, ủng hộ oc. Mv bei duqv naaic mienh nyei auv maiv mangc baac kuv kuv hnangv jai torng nor, zuov ganh nyei auv mangc baac hnangv mbiungc-suiv wuom nor, youc hnyouv taux doqc kungx heuc mienh nzaaux yienv hnangv. Mangc mangc baac cuotv ndau, cuotv naaic mbaix baac zaang ninh ndortv mv maengc gorqv mingh nyungc. Yie mv zeiz gorngv auv dorh maaic, yie gorngv nor yienv naaiv buatc hoc aqv, nziangc zuqc dien hnangv yaac huv aqv, yie gorngv mbaix ninh ga'huv huv nor. Nzengc nyei maah, nzengc nyei. Mangc baac nzengc nyei, guov aengx horpc heuc mienh nzaaux nzunc. Zorqv wuov norm domh nzormc faaux daaih, zoux buoz gongv gongv nyei, nqopv jienv. Hnangv haaix nor nqopv orqc? Nqopv lamh jomc ceix mienh nor, zuov aengx haih nqopv piun, piun, piun. Yo, dorh auv naaic baav lienh huei nzengc hnangv, haaix dauh ga'naaiv hungx nzaaux yienv hnangv naaiv nor? Haaix dauh ga'naaiv hungx, njaih gorx liemh yienv zungv haih nzaaux. Hnangv naaic mv gunv a'jang bingx yie gorngv mienh zaamv hnangv mbiungc-suiv wuom nor, meih naaic gengh zien gengh.